Бу ааспыт нэдиэлэҕэ буолан ааспыт пресса баалыгар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Саха радиотын суруналыыһа Василий Посельскай «Көмүс микрофон» диэн бастыҥнары бэлиэтиир республикатааҕы үрдүк наҕараадаҕа тигистэ. Суруналыыстыка киэҥ эйгэтин барытын баһылаабыт биир идэлээхпитин кытта Ньургуйаана Егорова көрүстэ. Баһылай Посельскай биир да улахан суолталаах спортивнай тэрээһини көтүппүтэ диэн суох, өрүү камератын, фотоаппаратын кыбыммытынан, блокнотун, ручкатын туппутунан сылдьар. Бүгүн Баһылай Сүөдэрэбис эдэр саахыматчыт Василий Васильев Уһук Илиҥҥи региоҥҥа чемпион үрдүк аатын ылан кэлбитин истэн уста түһэрэ тиийдэ. Кыайыыны ситиһэн кэлбит Вася Васильевы булан ыллыбыт, билин дьэ бу кэпсэтэбит. Вася дьэ саахыматынан хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный? Бу курдук матырыйаалын хомуйаат Василий Федорович дьиэтигэр кэлэн компьютерга киллэрээт үлэлээбитинэн барар. Биир сырыттан радиоҕа передача, телевидениеҕа сонун, хаһыакка статья гынан таһаарар. Бастакы холонуу радиоҕа олимпийскай чемпион Роман Дмитриев бирииһигэр оҕолорго тустууга күрэхтэһииттэн саҕаламмыта. 98 сыллаахтан журналистика эйгэтигэр киириммин бэйэбин дьоллоох иһинэн ааҕынабын. Бу иннинэ учууталга үлэлээбитим, комсомолга үлэлээбитим, партияҕа үлэлээбитим, профсоюзка үлэлээбитим. Бу хореографическай училище үлэлии да сылдьыбытым. Оҕо спорт оскуолатыгар бу республиканскай школа үлэлии сылдьыбытым. Хаама уһуннара бу журналистика эйгэтэ буолла. Урут бобиналарга кыптыйынан кырыйан монтажтыыр эбит буоллахха, билигин аныгы олох хаамыытынан аппаратура аныгы цифровой техника көмөтүнэн оҥоһуллар буолла. Аҥардас видео материала сүүһүнэн кассеталары тэҥэ биирдии кили терабайтаах уон жесткай дискаҕа хараллар. Баһылай Посельскай уратыта диэн суруналыыстыка эйгэтин барытын тэҥинэн баһылаабыта буолар. Кини курдук фотоны, видеоны, радионы барытын хаппыт уонна суруйар суруналыыс суоҕун кэриэтэ. Быһа биэрэрин үчүгэй буолар, үллээн бүтэн аҕала. Дьиэҕэр кэлэҥҥин уоскуйаҕын, туох да суох. Онтон баран үлэлээн миэстэ сылдьан хомуйан материал буолан хомуйан дьэ манна икки-үс чаастаах материал оҥорон мордуба балтараа мүнүүтэ ыытаан, уон мүнүүтэ ыытаргын дьэ мана сааһылыыгын, монтажтыыгын. Бириэмэ бөҕөтүн ылар. Түөрт Олимпиадаҕа хас да аан дойду чемпионатыгар сылдьыбыт киэҥ сырыылаах суруналыыс билиитэ-көрүүтэ да үгүс. Эдэрдэргэ сүбэтинэн-аматынан көмөлөһөр, холобурга сылдьар убаастабыллаах суруналыыс. Мин дьолбо хата спорт наһаа айынна, бу үлэлиир кэммэр журналистика наһаа айынна. Уонна министерствобыт, спорт министерствота үлэлиир министр Михаил Дмитриевич Гуляев кэлэн, осуну үлэлиир дьону кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Сүүрбэччэ сыл устата видео материалын көнньү элбэх архивнай дама дьиэтээҕи архив буолла. Ону хаһан баҕарар төһөнөн ыраатан иһэр да күндүтүйэн иһэр буолла. Радио биир туруу үлэһитэ спорт киэҥ эйгэтин бары өттүттэн сырдатааччы, профессионал суруналыыс Василий Федоровичка өр сыллаах үлэтин журналистикаҕа кылаатын иһин көмүс микрофон бэлиэ туттарылынна. Инникитин да ааттаах-суоллаах суруналыыс сырдатар, көрдөрөр-иһитиннэрэр күрэхтэһиитэ үгүс. Нюргана Егорова, Юрий Филиппов, Саха телевидениета, Дьокуускай.